Main tu moikhan etu pani ola jaga na, etu nimite bana rest camp ase. Etu ke Beng Vlog. Etu hodai san April, May, etu 2 mohina te etu ke bishi pai, bishi dhuri. Hatüo ma lok yong phopu, lok phopu sam ngohnang. Tüoke hatüo jingne teman target a hatüo taiyange lingpu pem ngohnang. Üne sha hatüo lingpu, hatüo shai ki ngepu hatüowa masala phei nyahlak yangne hatüo loksam yang mu neng yahlak jingne hüke lingpu hatüo shai ngohnang. Tüome hüke loksam o-a, teman-e hüke lingpu pem ngohnang hatüo rest camp. Anjong yang be yang ji ko, anjong a mo la mong ko. Ajam ma ba ta ling lak yang ji. Ning siapa gari jam. Yul dun gura. Oi, silan lim tu hoi mama ko, hoi ko. Hatüolan ngohnang menya peipu sila alalan. Etu khan aha namdi, etu khan bongja namdi, permission utha ko ase. Ek jun chokri dikha toh etu sila nohoi de. Yo director. Ainga palan hatüolan ngohnang. Hatüolan iman-a, ei, wok te. Iman hüke ongpu ngohnang. Üne hatüopa pua, ei peli palan, ei nga lalan. Hatüo teman ei nga jeyongpa. Acha, wow la ka ji mai so lak pa chi sing jel be. Mo ha ko, mo ha ko. Mai pau nyik pau. Hey, Mister Smile. Hi. Happy da. Yoplak M Hamnye, Pastor, Totok Chinga Baptist, Bumainok. NB ma. Kau ka ko da. Kau ka ko da, ka tiang da da. Hamoi bang ma. Hi pau ka lai, hi nyua pau ka kem ji ya ji pau ku. Da. Ta pau nga na ma na wa. Ka pa kong la na mai nga nya ka nga ya. 75 le u de ba de ji ha de. Lai phang we mai nang ma, lai phang we mai nang. Ni wo nga ya. Na bu. Au jam de bu de. Ba de mai de kang gon.